Kiambote, akitata kimama, ndumba yomatoko, mono wa mwaneno, mono wa nlekeno, mono wa mpangeno, mono wa nkundieno, ngizididiaka, pasi voto amoke na mwamundingeto, gia kikongo, mwamundingeto wa kikongo, tumoke nena diamdanki, ndingeto kaifu kiko, ndingeto ya bake fulu, ndingeto ya luzitu na ketumweni onsoniko, idina vongi, ikuizi la ngampasi vo, tuamoke na kaka mwamundingeto ya kikongo. Unu samu ngizidi wa utadidi, mayaka la metu utadidi vo masemeto. Yeno akitata, yeno ngizi moke na yeno ngizi vovela muna lumbu kia unu. Nsamu ngizidi wa uvo, yeno akitata, kiuvu ntete kulu yuvula. O yeno, kelu kola angako, o yeno, kelu suka angako, yeno, kelu kuma angako vo sembuta za mayakale. Yeto kwa nikaka kento tu suka anga, yeto kwa nikaka kento vo tukolange. Vo katuna diaka mwana ndumbako, mukwenda kodingina. Yeto wa kento kaka yeno kelu kola angako. Kyo, ikiuvu kiame, ingizidi kia umpazituvo ya luyuvula wau. Tuenda mnankati ka diambu. Diambu ngizidi diawu, elumbu kia unu, diambu ditadi divo, akitata, ovo mayaka la manami diambu langa, oba kento bawu, pasi benda, baka oba kento bena kunambazi, von kento wankaka wakabakido, yambu idi ngudie, kento wani, wakileke, o yambu idi kento wani amunzo, o yambu idi, kento kautidiano wana, pasi vokenda baka, endumba nkaka kamwene kunambazi. Yewowo, yisamu ngizidi wa tufovelo wao. Kadi na diamboteko, kadi kala diamboteko. Kadi kento ndio utagiambula. Luzaya nene, lutomene zaya nefu. Lutomene zaya nefu, ngeye utomene zaya nkento kumpe utomene kunzaya. Yidi inavo, lufete talango mambu, lufete giambu di lavo, nkento ingiambu di kinzolele diakako. Von kento tu, kindumba kavangidi. Vavana tulenda vovavo, kizolele wa midiakako diamu dianki, kento wa mikindumba kavangidi, di kinzolele diakako. Tutonde. Kento mpe, voke na luzitu kovo, kuziti sanga ko, ke luta guizana ku luzitu nkatu. Vavana mpe, tulenda tonda vo, di kangiambu di diamu dianki, kena luzitu ko, kanti. Uta giambu dilo nkento diamu dianki, nkento kina loazo ya na wafiotika kala wamana kumavo nene. Di uta kungiambu dila. Kena diaka amboteko, di ngiambu didi. Kena diaka, kento diaka fete kala ya monoko. Ketu vangilanga oko vo, kelu vangilanga oko yenwa kitata. Kajon kento ndio na uta kwenda sosa kunambazi. Ovo kento ndio bakidi kunambazi. Damu zankaka keku zayako. Kelutoma zayana kwefu. Ndio uta kwenda landa kunambazi vo. Nkento yani ndo ayomboene. Damu zankaka ketoma kubaki sako. Nkento akwa munzonge uta giambula. Iwambote iwa Yosefu yako. Ozevo eke akivomba angidiko fuema ke fuema kivomba angidiko giangalala ke giangalala kanti nkento kwa kukuta giambula diamu dianki eni tuzamana kumaza nene yani muntu kenadi aka yekitoko kia kinako kina twazolane na mukileke kadimbe muntu kene woketa leka woketa sikama mukwenda kena mukwenda kodi kena ekitoko kia kina kakala kiao munakileki kina lwazolana kikikala kakampile ya inako bosiki kwenda katukingi fioti mukwenda kumakena boba ongempe tata kina lwazolana yonkento wako vandu wakala kiao kwa kala evandu vumu wakala kiao kwa kala evumu kwa unu lumbu ovandu vuvumba tan tutala tutumwenekyo evumu mpe
kianne nene kanti kinalazo lana yonkento ako kwa kala evanduko kwa kala mpe evumu kianneneko kanti yeno lumona aka kavonga yetu akento kaka tusukanga yetu akento kaka tubebanga yeno mpe suka kweno lusukanga beba mpe kweno lubeba kanti von kento kako vangi didiovo kagyambula diamdanki kuna dia kamboteko kuna evumu se taleki vamba tanto tubaki de vandu batudide kizolele diakako enja ya mvimba bosi vova edio diambo dikayambu didi yakala diamdanki vandu sekena kiao yidina mpe yeno akimaya kalameto akitata bena bevanga ngavu dikayambu didi nkentwani nkento kavangi di zumbako nkento we kutumfete vovavo kamfingi diko ungyambo idikwa nikaka diamdanki kenadi akawamboteko undo ano nkento mpe utakwenda baka kuna mbazi zayanga vompe mbazi vo wizidi munanzo ako yantikidio guta vonga kaka kisinga vonga vonkento akwa munzo nduluti diano obana vo kenadi akamboteko kadi ungeye yakala kuzelunda mwana nkento ako kuze kunlunda kadi ngeye yakala fete vangila vumono nanzolele nkento amekakadila ngeye fete uvangila wow oyambu idi yandi wele bakankaka zayangatu unakena yuwawo wonkento akukakala owo wonkento akukena yuompe yani nduna mwana nkento kesinga kuma donki leka sikama mukwenda tuna katuta vutu kadi akakumanima kukuntu ala tutakwenda kidina voyenwa kitata lutoma gindu la ngantete vo diambu diankakavo unkento kavangidi vo kindumba kavangidi zumba keleta kuna mbazi umbakidi yi vana kadi lenda kungyambula kwani ovo kekuvuanga luzituko kaze una uziti silwanga yakalako tulenda vovavo ingeta ndungi diakuna yao kanti ugyambu dilanga kwako yakala onkento ako lundoloko gyambu dilanga onkento ako munakuma kyankivo kenadi akawamboteko wamana vonga muno kizolanga nkento yaneneko owawu nitu kaya saladi akako unatwazola nene wow nitu voya vonga munakuma kya wana kagutila yetu akento votu bakide vumo kyanene kikumanga wow mwana kinakevaika muvutula lyake vumo kikiluvana unakyakele kadikalanga diambu diantsakako kedikalanga diambu diantsakako wo vutula kikilo vumo unakyakalavo ngase mbata ovo kyamana kota kuna nkatika nzimbu zifete vofwa kidina vwa kitata bana bevangilanga ovo nkento vo utidi kaka ovongele kanzolele diakako nkento ndioyo sewambuta keluvangilanga kubanka kutube kalanga kwa yeto twamana vaikakala enti zetu kolo bankakavo bamana vaikanga enti zao kolo yena kitata volwa yiza kwa kuntiza kinzenza wasiso nkento akuntangu zankaka mnamvula ya makumatatu ngeye kwa kuntiza kinzenzo ovenge kumvula kumi endambu onkento akwa ukuna wansisila kalendi kala kaka wauna kuna wansisila vo wandumba mvula kumi endambu mpe wansisilo kwa kuna nokumbokeleza vokeza nekelwako tadidiyani vo kawoko yansisila sokumini boba kayandi diakako kayandi diakako kadi yani vo asala voanda kuna nti zetu vovo munadiam danki ngeye 160 kilo vavana vokala vovo
monongele vavyo luzingu vombakili bosiku bokelesa wa nakaluaka kwa kuna mambu se kama tomeni dia wo kena dia ka amboteko ondio kankento komfetikala yandi kankento komfetikala wa mvula 10 zina mvua ndisi ovo mvula 10 endambo mvua ndisi kavingilanga kwa nikaka zele kwa ninkatwe zele kwa ni zampambe zele nana kiluvangilanga okunkento yuwaku kukimosi luta sukila kutadinge kaka nkento kovo nkento uta suka nkento uta kumaboba ngedi akauditalanga kina lwazolana yo nkento ako mvua kala zao kwa kala emvuko unu mvulu ulolo kuntu mvu ulolo vanzevo kina lwazolana yo nkento ako kwa kala evanduko unu vandu vovomba tantu kina lazolana yo nkento wako kwa kala ivumu kya nene ku unu vumu kya nene unakya kelutadi kaka kovo yetwa kento kaka tusukanga vo yetwa kento tukalanga se mvuma yena yakala mpenga se mvuma kwene lukalanga kadi vena mpe omaya kala mankakavo on tadidi obaki dikikilo foto otadidi kina lazolana kina twazolana ntomenetala yoka kumini mvovelevo kamuntu mmosiko na bantu babole ondo anleki anondo awawo sembuta yeto onto suka kotu tusukanga yekento ya yakala suka tusukanga yidina voyena yena kitata luvangilange empile yoyovo ukiambu dilango kwa kunkento ako kafingi diko katele zumba ko kavenge diambu diambia mbiko diambu didi kwa ukaka diambu dianki nchoni utamonavo yani sembuta yani olose lumene fitakana yani olose luna lukitukidi nga muntu utatala kuvia dia ndunda keluvangilanga oko kala yonkento ako luuti dikala ludizaya nene kalefu kala yandi kadiondo aino ukwenda baka ukumbazi tangu zankaka diketa kulandila kwani nzimbo bakento bauno nzimbu kikiluba kwenda landanga tangu zankaka kena kwani kutu yenjola munangeko kanti nzimbu vova kakavu nzimbu zimene kukumfana nga dia kakimako bosho mona unaka kuvetelo kumbaze bakento kutu ba kwa kuntiza tinjenje yetu kento yetu tutumange bosho mona kwa kuna ba kuvetele elle kwa kunambazi ndakwako kizolele dia kako kuna dia kayekimako ncho kumvana kakala enjola akuko kancho nkento akunduna lo yantika yandi kuna kileke yani nzola akukena yao yani ozeto makuzitise ozefu yaku ya onsono yidina vwa kitata kimama o mama imalongi nkele mau kwa kitata mulumbu kya unu mpasi voto amokena ya kitata bosimpe nkuiza diaka ya vovela yeto mpe akento yeto ketu dingizi di vovela akitata vodi vovelevo yeto akento tunavo ngase santwe yeto mpe bosinkuza kutuvovela yeto mpe tuneme tutuvanganga idinavo owawu insamu nkele wawu mnalumbu kya unu mpasivo twamokena zambi kakala eno vo kutuvana diaka mwanda ukutuvana ngolo ukutuvana diaka umavimpi bosi kuiza diaka mpasivo twamokena kaka yoyo lutoma sala